Таатта Чычымаҕар Амма эбэ кытылыгар былырыыҥҥыттан скульптура паарката оҥоһуллар. Бу кэргэннии Кулачиковтар президент гранын ылбыт бырайыактара буолар. Россия суруналыыстарын сойууһун өйөбүлүнэн олоххо киирэр социальнай бырайыак Өксөкүлээх Өлөксөй төрөөбүтэ 145 сылыгар ананар. Толкуй быһыытынан Амма кытылыгар суруйааччы хоһооннорунан 11 скульптурнай айымньы кэккэлиэҕэ. Былырыын кырасыабай кыыс уонна өрүс бэлэхтэрэ хоһооннорунан олук ууран барыта биэс оҥоһугу айан чочуйан таһаарбыттар. Быйыл скульптуралары таһынан олоччу дьон көмөтүнэн өссө балаҕан тутуутун саҕалаабыттар. Бу культурнай эргэ эйгэбит хайда эрэ арыйдаҕына тутах соҕус буолуо дии санааммыт буоллаҕына, быйыл кыһыны быһа үлэлэһэммит, туохтаатыбыт, балаҕан тутуутун ситистибит. Балаҕаммыт акылаата түстэ. Ити балаҕан эмиэ Алексей Алексеевич Кулаковскай «Байанай алгыһа» диэн тугар айымньытыгар ананыаҕа. Бу сайыҥҥы түһүмэххэ Ойуун түүлэ уонна Кэччэгэй баай айымньыларынан саҥа скульптуралар бэлиэр күн сирин көрбүттэр. Норуот маастара Вячеслав Иванович бу мындыр айымньыларыгар суруйааччы тылын-өһүн көрүүтүн барытын ырыҥалаан көрөн, айымньы сүрүн санаатын тиэрдэргэ дьулуһар. Скульптурнай паарка ситтэҕинэ-хоттоҕуна Чычымахха үйэлээх бэлэҕинэн буолуоҕа. Хайдыы бара турара улахан кэрэхсэбиллээх. Хас сыл аайы өссө тупса турдум. Манна олорон бу бэйэбит баарбыт тухары маны өрүмүөннээн көрөн-истэн оҥорон олоруохпутун наада. Онтон биһи кэннибититтэн өссө атын дьон хаалыахтаахтар. Өссө маастарым үөскэтиэхпин наада. Аҕыйах уолаттар бааллар, олору көрөн томуктарга баттаппа көрө үчүгэйдик сылдьыахтаахпыт. Бэйэ-бэйэлэрин этэрсэр айымньылаах кэргэнниилэр бу дьоһун үлэ кэнниттэн аны күһүн өссө саҥа бырайыагынан граннарга кыттар соруктаахтар. Жанна Бурмистрова, Изумира Ефимова, Степан Атастыров, Саха телевидениетэ, Таатта.